system computer ko curriculum activities egatio bukoreri bonde obonge nigo bagutuka tsinsa mu kiri kya amaliba kimita 200 korasi bara ya Kisi Kilgoris asamange bakire esimigo terasa kinamba kyabo 0728906780 gose 0722135335 Advent Hope School chinsamu kiri kya amaliba anaurabi kuburusobya bumano ayirira asaba leta kurukita kirumcha tatubera libageri kwakira abayibuli ngambia mono mwabere mogotwa abana kuikira bona igamo tota kwenda sumutimoko natogo chake tamwigocha basabira abayibuli motoletera abana amabagati bari tonda mbugara make chibese tugusaba ni chibese chinke chire pocket friendly we are CBC compliant na abari ganira mwensi ase Advent Hope. Ine kwabaire gukorera asinga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitari ya Walfit Health Centers neroli chibuliao nyiranga nonyorubu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukari amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No burere bwasumbuira abagakenga abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Na kiburire bwe sukari bo somo bero goime hypertension no burire kera manyinga ko gende bure somo be Walfit itoso mete chinjire sato cyukorwa lya marwaire denjere ntangani itoso mete ngendu conventional medicine, yani ubunyagitari yo bwa kawaida itoso mete ngendu nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga ya kuruise endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esoko bwari ya marwaire. Nchidende ya gata toso merete meka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia marioga akuruise mete tuarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeto ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega igamarikiti gaiso wako ninyama kwali na igoro wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani obo asamarwaire minyoka. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil ya buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyo erangene eduka ya Safaricom
mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Usi bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimirulu ao ya Tembe Television Network ayene amati yao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amonogo chingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yitu ao inyuranga nigo okonyora channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia Momogusi. Abasaibiki alikia makiaya Mono Link Up Show nikuja kulizwe mbauki gima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sanulebere chamo baso wika chinse kumigoro umrena nera Wizard Crown Vakubuatrina na DJ Topsha on ones and twos. Ejwa kongolele emeziki Makwa showbiz trending issues Namangnande Yekialeki makiaya Link Up Show Link Up na sisi Kurwa sasama wika ikomigro Wizard Crown na DJ Topsha Imehe ya Getembe FM 102.7. Amarietane nere kimisuko na ere kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato abokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato abokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusi asa atambe twaberire gaiga segeke tambe korwa mwaka 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekyo mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya nuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandonsi yogo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitalia na igongoro kumera ni kuambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire pono ngote abangonde bwensi ura doge nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati wotari korara era tigaike gaige senya getari anu ga besti elinde mokonde munanyi gwete ngayankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyigwete ngabono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Esther Nyarik ayande ngoro ku Madam Director korwase enyagitari ya Nuga Best nogo tonyora asama gacho Uhuru Towers second floor Tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro kunyara kurigia enibo Nuga Best nige gotoka asama gacho Uhuru Towers ye building yege sinyaine Mteira igotore Kenya Women igoro Tirongo ria kabere egento ndakikishere omogusi yo minto Nuga Best nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora ne menge yachire sechinambe china chinaba
obwenete gutwakira tuba obushauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabo kubakirisi gwitira sinamba cyabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenya. Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati rolling mills yuko yabwatuka ucyase abahonya aiga ntobwate showroom asura achabwirigiriye amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriya amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebereriye kende gensi uraganie bagotebereriye company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala buna bonelia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyaraka bo gutumika chinga gicho gwakiranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyareka bagokwerera amabati yo akomenya segeka ayo gucanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucuri g'ubusongo iyo erangene neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba cyabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Eskuria Advent Hope iyo tukatinsa mukiri cy'amariba nigo ekurwa amasomo asibirengo bucyakerekerigense yani playgroup wika grade 6 aseskure yani go babwate obokoreri ao nabono mbabwate obokoreri ba boarding ngurwa bali obosombi yani transport system computer ko curriculum activities egati obokoreri bonde obonge nigo bagutuka tsinsa mukiri cya amariba kimita 200 korasi bara ya Kisi Kligoris asamange bakire esimigwetera se kinamba cyabo 0728906780 gose 0722135335 Advent Hope School chinsa mukiri cya amariba anaura bikuburusobya bumano ayirira asaba leta kurukita kirumcha tatu kwera libageli kwakira abayibuli ngambia mono
mwabere mogotwa abana goikera bono iga buna totaete kwenda ase omotimo ko buna togochake tamu egocha twasabire abaibori motoretera abana amabaga tigari tona mbogara amake chibese togosaba ni chibese chinke chire pocket friendly. We are CBC compliant na abariganire mwensi ase Advent Hope. ritukeriga ekero ndochengana rituko embura egendete gotwaso ubunge kigima gosimbura ya ture butuko bugima kurende no kugania kwana na andonsiase oigweteri ogeriga na boigo konyora chibiche chigakorwa kwanyare kuboka kore buya kwabukire ochake kubwate kibago kyao asenchira ere ya bene titariki ni sano na isato chomutenyo yiga ogatano kero ama tukagenderete kominyoka kima kero asekero ni gongendete konyo konyoria buna inyora nkwa bwate amaroro yo mwako yiga nkwa bwate goals chiri kwanyarete kobeka buna ngochore kwene kya wachikiranire ase omwako yiga umutinyo no yo gatano naro okororekana nganigo amatuko amenyokire kima horachi kubutoka ase obwango okigima igo gendera korigereria igati yemerobiriri kwa bwate eyo mwako yiga nabo igo gendera kwibikira etiki gosoma nyanya turachaka ningi kigerete ogenderete koratera nabo igo nyo kwa yechakire nkai kwa yikiri oikira chinga kiechige kyagara bono mwaka ngochore goika ekengese gosekengese eketangani gosenu swentangani iyo mwako yiga ngochire kubutoka matuko amake ale bosio nkai goikire ase merobiri ya onyo no morokiwa no manyetenga ekero ogendete kurigereria gochigoska buchikira skende bosio ningi wakorire wikira chinga kichiga igo mancho morigereria wakire ebuya nende ase ebari emeberete wetu bya chinga kichiga makubare amange chimalaria chire chijinge nigo ngogosabera okubwena kwa wango nchingoro kwa Matilda obaiwa kora ase mageka yetu kamera nere Rogers na boigo studio ya kabere ni gakoro kwa Barnabas Ondari igo waterana na nje ase chinse mochiria cha Facebook chisemo cha YouTube erinde tunyare gusanga asenchira ere yawe ne kimba rero ndochenga nonye la mashabiki mbare babukire bosio bwane korende timo kumikiagira embravne kunya goiteka nonye nase obotuko na mange agokorekana igonga nonye ne kero gosoka ase para kuchoko bwatike bago kyao onye kore omurundi akoso ogo kwendie gari ende onsi okwende nonye pigipigi nyara kwene kya buna kwa bekire changa anna mono bali bagokora obonchorira bwa boda boda fikachianga chinde tesengencho isiko gabo pokeno ni goboro obotindi na boigo nigo embura kunya konyirira ase chinsemo chinyinge ase edirobalia kusinonye tari gusioka korwa chinsemo chinde ime yense ya Kenya nega ekero nkorigereria egati yamangana ali agendete kobetansi chinga kichiga ngamo netaro yomurai bwense na gochase rogongo roligo segochase county ya Narok kirabona gotarera the ma community na boigo na egati ya siasa agendete wako anemuno kurwa ase orugungo rwa gusina boigo nigo abakenya bagendete gusanga ebirengerero byabo igoro yekigancha kya NGCDF kigancha kiri kyanga na boigo ikigancha kya baseneta imeyechi county karibu sana erinde tunyare kwimanya ayo negatia ya namange ayo agenderete ase chinsemo echiga na nekirango chaka kurwa ase chinsemo chake boba eyere ase orubiru county ya Kisii na boigo county ya Nyamira ekerobono
rituko rigoro abamenyi bechinse mechu banyarete gukora ukurubikana ase ugoichana mono bagega yokonyora buna omosubati monyekanete buna Evelyn Osano konyora osiretie bogima bwaye nabo igumubiro ore ase nkendu bono tibare konyora kumurusia kuro ase nkendu ya Tenwek magega yokonyora buna ugochika nkore kwarenge kuro ase kigambiro buna musubati oyo tabasa kurusiwa ase nkendo eyo korinde na boigo nigo bakwerera bagoteba buna oyo kageire kubwatoka ugochiko kugose gwikabusi bwekigambiro noyo kabere omo sachoye oyo gotebekana onyarete gutama amatuko bono arachire nga nande bono kuburia kwabo ngorie nga nakia togekanete nganero gutanga mubere tobusa kurusiwa ase enkendo olumwa matiko ni yarastan mwari gubu ya kabisa mwe gwete pirpunga ubolire eo pie kali ku ofisi gachuba fata mwari ya kabere yamanya kuronga ande firpo jiro kobeke cushion nyamira umubere to rumo mocheri firpo nga yakale atarugo chauro kirenda kwane direct yarakane wana firpo ni atota itacha koreki auro karro kana atota binga ye nga yali gete nari nga yaberete nataka msikize tobaise kama chani mate yara tabia orago ande kiara kosochi kosalikende kia bana ine Kenya saba sesen kama hiyo tu sabia na gero tokole kivipi na ako wapi ako missing si sawa so ni maneno bado iko kwa uchunguzi watu wali argue mkwe patient sawa yani patient mkwe na nini utulivu na musubiri sawa date to court wamesema ni lini tarehe 9 hiyo ni kesho kutwa which is on Friday sio mbali hii ndio maneno unaona ilifaa iende kotini through DCI lakini unaona imeshafika kotini sasa tunashukuru imeshafika kotini oyo no mugambi nation abuga misiocha kwesa abrogation ikorukunga giranga lero igayo twacha senka yo mugako korukwa kali asemoka mumuro yabo gosira okorukunga Evelyn liberera lyarenga iga asengencho twacha na OCS ito gachuba twabeire togo kwanera abantu baito amatanga yega niga kubeta asengencho abamwabo bachete bakabeke court injection omobero yega tonyarete korusuwa senkendu ya Tenwek kolende buna tu abakwaneire oyo abaga kobiswo korukunga Philip momuro mwabo korukupita atabiranga namanyeta asale nko genda ali kuoyiwa tebuna John Njue tariko chokogenda kose taringi kunyara gwikirana ase umuyigoyo nekero hono banyarite kubwatoka riuko kurwa ase umucho Nairobi bakorera buna takunyara gutara guchase enseyo ya Italy ase chinga kechiga kose ase ebiro ebiga
Wanju murigire ko kwanera eng'ana ya ekiganja kia NGCDF ni gobono abamenyi bebungeri ya Kitutu Masaba igotoka ime kaunti ya Nyamira banyarite gusangirekana ase chinsemo gusiasa magacho echiabisi chia CDF ime ya Manga gusase wodi ya Manga nekero banyarite gusangiriria ebirengerero byabo igoro yekiganja kia NGCDF na boigo ekiganja kerie kia bawakilishi babasubati ase kaunti kia Ngaf na boigo ne kiganja ekyo kirache gusekyo baligite kinyara komento kiganja kia ba senator nekero bagendete gusingirira buna ebiganje byo binyare guseri chikori nyare gwetigwa eriko nekia ebiganje biga benyare gwikirania amagenderero ase chinsemo ao ime yense ya Kenya musikieto Polkapo Kara no robotioro emba abamenyi b'ebunge ya Kitutu Masaba nigo rero basangirikana ase amagacho ye obisi ya NGCDF eryo kurwa ebirengerero byabo igoro yekiganja ekyo kiria kya Ngaf nabo igo okugania kubekwa ekiganja gekubarenda abaseneta ase wikirania emeremo yabo yokumereka obokoreri we county wanatero magana matoyo ya sisi asije tutura tumono kuingia hapa ichi basa kana chike okwana chike kurengana n'abamenyi abaiga kobwamo ebagokeire emeremo eyo egoikiraniwa korwase ebiganja ebiga nagoteba nigo byakonyire kisemi cyabana ase kiskoro naboigo ogotingiwa kwoborende ase kinsemo ao sabaleta waboro malebe bicheka kurwa kakiba wodi naiche egente go jasa wanainji igere buyanga kibeza kikuruka ni CDF kwa kusema ukweli wote wako katika asilia kwa rekana ejaga matukaya kere wodi aseita tote roko sisi ya Kitutu Masaba kunde yota agende onyore ngama gendro na o adu CDF asita yora agende onyore ore jojo chino ne tukia tokonye kia tukusiria saa kamba saa wana maiko yani bata alikuja kwa ndeti school lakini ya tu support no nyore kirie keke na bako ina na kwa nyore kirie kwa correct kia kwa menderen iko no mwana correct osomi ensemo yende nigo baganirie ababunge kobwamo wetia ebiganja ebiga bibekwe ase katiba nabo igo kurwanirira ebirengo byekibesa ekyo komentwa eryo kogenderera bokonya baria bokonyora wainse kibese abarayi be county ababa council of governors badaite botera makurwani kibese kya CDF mbuja bakora tabakarete sehire so tadijirimo CDF member ya 2.5 tuchiage mucyari kiende 5 dande muje mona na amendment yeto yirende ndengo kigoro because yene rebe saba na kibaga rosu ya bagende okora chingaki echecho ebatebire ekiganja ekyo geise kurusigwa aroro nigo emechando emenge erabwatiranie owikiraniwa kw'omuroberio bwa masomo OCPE ose competence based education ase secondary na hiyo inahitaji mambo mapya. Tunahitaji new workshops. Hizo workshops tutajenga namna gani? Tunahitaji maktaba, libraries. Tunahitaji laboratories. Go science kuna STEM. Science inahitaji those laboratories asiko. What we have in secondary schools imesaidiwa sana na mambo ya CDF. Ikitolewa hata implementing hiyo new system ya CBC itakuwa changamoto. Omubunge bwebunge eyeika omoske Clive Kisairo ensemo yaye igakwanira esegi ekiganja ekeiga kiarwaniwe. Kuna vita mingi sana ambayo CDF inapita. CDF ensures that irrespective of where your member of parliament falls, basic infrastructure for schools and security are covered. Hinko ripoti regetembe kurwase kinyore keiga kia Tombe ekio kegotoka imeye wodi ya Manga ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira.
Njenge ne dikombo nyambege board representative ko wakilishe abale no balema se ngafu igana chako eti bili yo gwanchera ngafu egu chibesa na ende ebe part of the clause as a section yete constitution na seki chiserikali chetu chikaunti igachiko kuchibesa chinke sana 15% chibesa chons pia 85% no chitigalitali national government igobono tigato tobekerese umuswado yo egero tonyole the Senate Oversight Fund baegwe to oversight counties ne yangafu nero evo so that at least abantu abakuru ku marginalized disability na boygo na women na widows baikeru through various programs and activities chabekiru nechi body. So we fully support naende ababunge mukole mirimo yaino so that abananchi baikereiru nechi besechi kolengana nemero bali ababunge babegete amone senate. So ya kwanza inaitwa National Government Constituency Fund yenye mmejua sana sana kama NGCDF. Hii fund mnaijua yenye imewasaidia kupata bursaries, imesaidia kujenga hata hizi ofisi za security, imesaidia pia kujenga mashule na other facilities huku hapa Kisii. Ya pili ni hiyo Senate Oversight Fund. Hii Senate Oversight Fund sasa ni ya kusaidia maseneta. Mnajua kuna bunge ya taifa alafu kuna seneti, si ndio? So hiyo seneti au waheshimiwa wenye katika seneti kazi yao pia ya kuangalia oversight kwenye county governments na kuona vile county governments wanatekeleza kazi yao kama wamefuata sheria. So hii fund itawasaidia ili waweze kufika kila sehemu na kusaidia wananchi kwa hiyo kazi. Ya tatu ni the National Government Affirmative Action Fund. Vile mko hapa mnaona hiyo ofisi ya GBV Center moja ambayo imebenefit kutoka hii fund ya ngafu. So hii ngafu pia sana sana kazi yake ni kusaidia wale wenye hawajiwezi katika community zetu, kina mama, watoto, walemavu, the elderly, wale wazee kwenye community zetu. So hii fund itaendelea pia kusaidia kwa hiyo kazi. Bono homo jumbe bwe bunge ya Kitutu Masaba omusike Clive Ombane Kisairo litukorigoro anyarete kuigora gose kubatoka emeroberio ase eskuru emanyekanete buna kegogi PAG ekirobono anyarete kwena na chiloka gochi ase aboroki wa beskuru yuka ukwana chinga kechecho na anyarete koerera nere gose gosingirira buna ekigancha ekyo kya bajumbe kya NGCDF kegendere gutigara gose kinyare gwetigwa koba ase katiba yense ya Kenya elio gwetera ekigancha ekyo abajumbe banyare gwikirania amagendero omusakito Polycarp Okara noroboti oru nga nonye kiganche keiga kya NGCDF kegendrete gwa kwa magina aseboigo birengere bigendete gusangirwa kurase chibunge elio gechikunyara kabage gokorwa kobali chiko elio kegendere gokonya abamenye kurase nsemo igo mubungo yeiga bwe bunga yabo Kitutu bwa Masaba muske Clive Ombane Kisairo anyara ko bagakora umurobiri boko igore birasi murobiri boko bwatoka chiloka na boigo kuigora enyuma yake barase skuriga yake gogi PAG yigo toka emeye wadi yeiga yeligoma. I'm one of the senior one chief CDF teruzi bwa saba jumbe ya CDF yete ara saba jumbe ekiagera nganto bwati none iga etubu na ya balireki ege dotora bagani batokonye banyemente Nomoroberio abalimu naboibuli bagokera kurwase skuru yeiga ase batebirenge skuru yeiga nigo yagende ko bagekombi wasa matuko amagega abayibuli gaki ayagwa tokoreire na manene tiga oseseniwe na ndiga nari gwatoire buna togochikoruwe ensu tariogo to ensu esambire baisani kirinde gasoko ndigendera buyenge tabire primary ya benefit from CDF since memorial no minus nobody. Gisairo boigo oyure oyomo bwabaya committee bechisemya se bunge nene nigalire iranga nigo barachkunyara ko baba kubwatrana amone kyombekerio ko balika bali mu ya Teacher Service Commission iyo kwene kibona chi promotion cha bali mungo kolekana chirebuya naboigo asenchera yobwasioku. You are promoted in the last promotion, you cannot be promoted in this promotion. Eras motigera bande na barba koleki basuke moto. Number 2, we can talk about TS. Any teacher who is retiring in the next 1 year
must do what? Must be promoted. Any teacher okoraki utikali the 12 months in service, meaning promotion endete iko cha komonyora, lazima akwe no mweri oye asomo yiga boigo nigo giseira gendere koba gakoboria abagusigo chamo na kumusiro muziki Fred Matiang'i oyo nyare koba gagwesoke kirario bosio bobochori bole bosio ondenaro baserete mugacha. Watu walikuja kwa upendo, tutatene netiamo kenenge yotoranyore. We cannot bargain for anything. Ebe chiskuru ebe nini ingo report rigeta seni kya uwanjete kya gatembe kurugige iga aseskuru iga ya kegogi PH yego tokemeye wadi yaligoma ebunga yabugetutu bwa Masabe county ya Nyamira inje gonkuru kwa Polycarp. Tigana nayo gokoirane wika ase county ya Kisii ase ebunge ya Bonchari ekirobono abaiboli babana balia babere osaba iboli babanyaruka bali banyarire konyora amarito agenkyo na boigo abaraikurwa ase binyoro au banyarite kwegwa obosemia mekiombe kya ASF ase chinsemo echo abaiboli abo bagosanga ebirengere byabo nigo banyarite goteba ekione gitambukiro kingenjo na boigo nigo banyarire kwegwa obosemia buna baranyare gokiania ebikorwa unebyo byabana konyora abana chingaki bali ase chiskuru gose ekero emyaka yabo ya inyomo itaraika korengana n'obutuki ebikore byomarita mapema asa abana banyaruka n'ikisegi chigenka ubutaka negati y'ikisababu kiriya cyairire okugendera komentekana kw'imechande iga ayiga nkorengana n'ikiombe gya The Beacon of Hope ekikerense ya International Solidarity Foundation ISF chingaki chigikaro yokoenana amegerio asaba boli babana balia baetero boneria wechingencho ao namarita mapema abarai begedini nabatureti kurwase binyoro ao asensemo ya Bonyakera Mijebunge ya Bonchari County ya Kisii ekerene kirenga gyoko basemia buna bakomenya na bana babo abo babere abaiboli mapema ninchira barabakonyi tibabaisa kwenyora hasi mechando buneyo asa matukali bosio batarakora masomo bose bataranyomwa twachirige gariana osemia abaiboli roya mangana yo konyomkwa abana batareka miaka yo konyomu okobakia mangana yo bulito bwa mapema oseande baondereu through defilement asichikesi chiri batarigo chibali pot twabayegeiri twabasemiri igoro yo obuyabo kuyona eskuru ko mwana mwiseke kiranyorero bulito erinda chikonyore skill ase vocational training osina bakwa ne skuru uranyole certificate go chakomokonya go chamoto ase gikaro ekikyeira lituko ligima tichi gatatu abiboli abaiga nigo bagokera egetambo kirekiga na gotebuna uyiga no mochaka no moya ase chiamati chiabo obotaka ase binyoro bwabero bonene igona giakwera konyanga kamwana kare miaka yase onyori obogima bwae bwachaka obobe esauri onyori oborito oboiga bwachai komoretera mangana makongu nabo konyamwako omwana okonyetara ike miaka yako agwende konyora oborito abora anyore ngo omwana yakera gukikonyora oborito bagukikonyora omwana nabo eita boraito omwana oboite no omwana na ngina eyakabere nabo konyanga omwana yakera gukikonyora oborito bwae kera nyori butawo kikogonki nabo konyora ngo nyori egento nga fistula eyere disease erembe okonyanga esa amachi acha ya amachi ne yobunyira bono igo bigo chamo ntwa baraya batureti tugwente koira chiripoti kirensinyo kirende gionsi ge okorekana maminja osa bana baria bake bagokorerwa yataria maya twa report mapema serikali ya imo kichikumu nago kirase nginjo twanyorera masoma yarara maya intumuna abaibuli tonyara ko batoko konya bana baita sokoirana ase chiskuru aso kwegenderia ekogero bugima bubure ko chimutu no bokong asense mwende nigo bakwanire gati yemeroberio elia babegete barache kwebwaterania nero egati abo olimi no bonchuriria namono bolio bokoboke elio kwegendereria na kurigia chinchira chigoikirineria bana baba maganio asesegiyeye umwana nagwento simekari toke naibunu muibuli kwa mwanjira ngaya naibekabwo mambiende no inu musiegetenga ki musibekabwo mambinero nyore sabuni egere tako na kuriga ligererio yukabwate egere nario boibi borasire egere amagendera suke mutu
ISF nebyombe bya niko byagendere kubeka omokya ase chinsemo ao korongia chimbwa na gusiria obonereria ao egati yabo chisegi chigenka gusarwa ku mwana omwisike egati yayanda na igokugania nkororo gokugenderera kubwatirana na mono nababwatani ao aiga Kenya no nyengo ikasi chinse cheisiko nkurubuthereka seni kiagatembe kurega se county ya Kisii letrane ngoro kwa Daniel oyega bugotiania aba assistant chief gusaba konye babagambi ase location ya Gesoni na boigo location eri ya irianye chigotoka ime ye ward ya bogeka ni gobono yanyarte gosomo omoyego yo nigo nyarte kuikirana rituko riegoro nekero abo bagoso avisi banyarte kuboligwa banyare kwenekia muna obokoreri bwabo nigo borachikoba obokoreri bwoboronge gose wekene kirobakane tuwe tebaba sagocha gwanja kubwata amaki ekero bakogamba ase chinsemo echo na aboigo egati yabali banyarete gwikirana ase omoyego yu ngamo no mo DCC Okitutu Central Sub County Juma Awa Lela na aboigo omo FCA Richmond Manani negati yabarai bande abange musaketo Depona Sanya na Robotioro. Sasa leo maana maadhimisho mbele ya wananchi, mbele ya kila mtu. This is the reason why nyinyi mnaadhimishwa mbele ya wananchi. Kitu cha maana kuheshimu mamlaka yaliyopo. Unaelewana? Heshimu ile mamlaka. Walikuwa wengi walifanya kila kitu, but if you only do kama succeed. Kwa sisi ni watumishi wenu, tuko tayari kuwafikia usiku na mchana. Kuna watu wanajulikana ni wahalifu, ni vizuri mshe na sisi tusiwahi kuchukua sheria mikononi mwetu. Kwa sababu ya uhalifu nilianza kuweka street lights, lakini nilianza na hii barabara. Jana usiku zimewaka. So next naenda Iriani, naenda Nyabondo, nikuje Gesoni. Nataka kabla nimalize miaka yangu 5, mimi nataka taa ziwake kila mahali. Usiku ndio mwangaza hiyo tuweze kupambana na uhalifu. Mungu anapita baya hapa. Mungu anauza baya hapa. Mungu anauza hapa. Wewe na pesa kutoka huko na ruhusu Mungu anataka. Sasa huyu Mungu anafanya nini? Kama wewe unapata pesa kutoka kwa huyu Mungu, atafanya nini? Anafanya kwa nini? Mwancho murigiriria asensemo hikiunga chinsa 12 no ndachi gukorera abo chingaki chabono mambi korine na kirongo kumanya na asegeke kekirabosio nchikuirana na ase ensemo yechi gazeti lakini buna butambe gukonyoria nga egati ya bari banyare kuboka gose banyare ko gochaka na inche ase umurubiriga abwetwani nerebuya ko basogeri na boigondo training nigo bagendete gotabanga good morning kegima unabono oyoiga akoeruka Pastor Henry yora gotakurwa bugita siku njema kwa Pastor Gilbert Onyango erendo chenga mbari iba kawaida na bwakaneretie banyare gutwara lituko rigia ekira gotabanga na all elders and members of Nyabimwa district gotabanga siku njema kwa Pastor Timanyanga ningi atari kuganiria abakristo bande na boigononye na fans bande lituko rigia korende mpia mono kegime kiagera ningendete kunyora ujumbe cheno gochaiga si studio Rogers Nyarikia utopokorwa Netherlands Amsterdam ako watch Getembe TV live nere Kemi Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki Anthony Ragori na bande abange umusori wega susa utakorwa na Kuru City kama kawaida Nyabera mugeni Wesco utopokorwa Kiligoris pamoja na boigo Christopher Tandi abatabakorwa Borangi Kenyambi na umurugio Lydia Kerubo abana Sheila Matiangi Moranga Mikae mama Mungina na tata Moranga yunga mama mwabo Mungina na boigo tatu mwabo Eriko Sora abatabakorwa Kiumbu Ritaro agoteba bwakire bya Rosa Kinyi Adhiambo nindochenga na babigite bintu bya yega igoro ya bandos korinde echi nechinga kiche omurobere obwetwani na Ocharo William agota watching live from Sensi Kisii Kisensi kutoka ime yechinse mochiricha Marani sub county
na boigo koska bosiondo cha Teresa Kimutago ta Bwakire Matilda korwa angani gotoria mo korwa chinse machiria cha Karatina Barnabas Ratema kote bakie konge ke baso korwa doa Katare oikasobo Nyamasibi pamoja mbia mono sana na boigo Victor Monomienda ndoche na basoete ni timu ya entingo gabo kigima kirago tabunga timu itingi kia watebera listening korinde nkagiriti gale gotebanga watching live korwa chinse muchiri cha Kilimani agoteba no ari mekigima hadi tamati kendera kurika ujumbe chao manye asimbate tukuru elietari yao na boigo nkerengera likye wate eli tukeriga lia bono mambi korinde asegeke kekira busoni nchikoirana nensemo eri yechigazeti asengo kubolia tovasagoska korinde onye turanyara kurika ujumbe yao gotega asi studio rero nabo kurika ujumbe yao nyare kukwani emambia bono muna joy mochamo tebirete tete gutigara magega ekiro agotebonga kurwa Nyangusu oteri entakana nainde ahotebanga Bwakire joy mochama Bwakire buya kegima na andonsi ase chinsemecho cha Nyangusu kwani abantu baroro fate bationene ime ya Getembe TV linde tunyara kusanga asomurobirega asinchira ere eyo bwa mokema korende keronda chikogenda mutimuko kusekera toko sibanonya na mache amorero mwancho murigereria na tobasoguska kendera gutigara ime yo murobere ekiagera na mange tokubangire tegusera mange kwaliganiritie lituko ria rero Eduka y'obumo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seyika ngo kwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriria gatigati bwekariguri iri abantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simu terase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ine kwabeire gukorera asinga kintambe guse nigo kwarwarire na gusalia enibo enyinge buno tukwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorubu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukari amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No really was Sumbuira Bagakenga Abagaka sana, really sukari, what we call the genesis of diabetes. Nakibu really sukari was some of the women. Hypertension, no really Karamanga Kogenda, some of it. Well, it also met Chincherisa to Joko William Marway. Then Tangani, it also met into a conventional medicine. Yani, Unyagitario Wakawaida, also melting into a nutritional medicine.
nutritional medicine na marioga ya kuruse endagera yaito ya kawaida. Kwa mfano we have amino acids, ntubwate fat acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Vigo tumeka esoko bwari amarwaire nkirende yagate tusomerete neka tugutumia international herbal medicine, tugutumia marioga akuruse mete twarwari amarwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marigiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wachi wake gorowa ya gatatu erumu 307A. Ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire ninyoka. Eskuria Advent Hope igutukasinsa mukiri ky'amaliba nigo ekurwa amasomo asibirengo bucyakerekeriyense yani playgroup wika grade 6 asiskuria yani go babwate obukoreri ao nabono mbabwate obukoreri bwa boarding ngurwa bali obusombi yani transport system computer ko curriculum activities egati obukoreri bonde obunge nigo bagutukasinsa mukiri kya amaliba chimita 200 korasi bara ya Kisi Kligoris asamange bakere esimigwe tarasa chinamba chiabo 0728906780 gose 0722135335 Advent Hope School chinsamu chiri cha amaliba anaurabi kuburusobya bumano ayirira asaba leta kurupita kirumche tatu kwirali bageri kwakira bayibuli ngambia mona mwabere mogotwa abana kwikira bona ingamo topet kwenda sumutimoko na togo chake tamwigocha basabira bayibuli motoletera abana mugagati bari tona mugara make chibese togo sabani chibese chinke chire pocket friendly. We are CBC compliant na abari ganiri mwensi ase Advent Hope. Gusi bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yitu ao inyoranga nigo okonyora channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeunga kia Momogusi. Abasai Viki alikia makiaya Mono Link Up Show ni kuja kulirwe mbao kigima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sana nebere chamo baso wika chinse kumigoro umre na nera Wizard Crown wakubwatana na DJ Topsha on ones and twos Kongolele emeziki makwa showbiz trending issues namanginande yikielekea makiaya Link Up Show Link Up na sisi kurwa sasa wika 10 Wizard Crown na DJ Topsha ime ya Getembe FM 102.7
Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria ya Nugapesi. Nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buya kigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea. Nugapesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusi asa atambe twaberire gaiga segeke tambe korwa mwaka 2018. Mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora akobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya Nugapesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga Nugapesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandonsi yogo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitaria na igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire pono ngote abangonde bwensi ura doge nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaige senya getari ya Nugapesi erinde mokonde muno anjwete nga yankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyigwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitari ya Nugapesi no gotonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo Nugapesi nige gotoka asama gacho Ouru Towers Ouru Towers ye building yege sinyaine Mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndahakikishere omogusi yo minto Nugapesi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora ne menge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba obushauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwetira chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nugabest gotanga mbuya kubwa kogwenia Superstores nero eduka asorgo ngurigarwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo ere enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges ao bunabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwata Dumarang ayuare aye chigage emerunge tato asama mabati alia ye chigage emerunge bere na isaro na sato babwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate igani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyo muchurigo busongo iyo erangene
ang'ene duka ya Safaricom. Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure ang'ene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simu gwetera sete namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ine kwabaire gukorera asinga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge. Aha, buno tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali, amaruire yenda, amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bogo somo bero goime. Hypertension no borwere kera manyinga kogende igure somo bero. Walfiti itosomete chinchereza tochokorwa marwaire. Enchede ntangani itosomete ngenduga conventional medicine. Yani unyagitali obwa kawaida. Itosomete ngenduga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntupiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso kurwari ya marwaire. Nchidende ya gata tosomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia marioga akurwese mete twarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu room 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. World Fit Health Centers umusani obo asamarwaire minyoka. Eduka y'obumo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwatokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores ugiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene eduka ya Safaricom
mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Eskuria Advent Hope yogutukatinsa mukiri ky'amaliba nigo ekurwa amasomo asibirengo gucyakerekerigense yani playgroup wika grade 6 asiskure yani go babwate obukoreri ao nabono mbabwate obukoreri bwa boarding ngurwa bali obusombi yani transport system computer ko curriculum activities egati obukoreri bonde obunge nigo bagutukatsinsa mukiri kya amaliba chimita 200 korasi bara ya Kisi Kligoris asamange bakere esimigwetera sa chinamba cyabo 0728906780 gose 0722135335. Advent Hope School chinsamu chiri cha amaliba anaurabi kuburusobya bumano ayerera asaba leta kurukita kirunja tatubera libageri kwakira abayibuli ngambia mono mwabere mogotwa abana kuikira bona ingamuna twenda sumutima ko natugo chake tamwigocha basabira abayibuli motoretera abana bagati bari tona mbugara make chibese tugusaba ni chibese chinke chire pocket friendly. We are CBC compliant na abari ganira mwensi ase Advent Hope. gusie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya wanje tega Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimirulu ao ya Tembe Television Network ayene amati yao kuli miensi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono chingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu ao inyuranga nigo okonyora channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia mamogusi. Bombo Club abasai viki alikia makiaya Mono Link Up Show ni kuja kulitwe mbao kigima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sana lebere chama baso wika chinse kumigoro umre na nera Wizard Crown wakubwatana na DJ Topsha on ones and twos Kongolele emiziki makwa showbiz trending issues namanginande yikielekea makiaya Link Up Show Link Up na sisi kurwa sasa wika 10 Wizard Crown na DJ Topsha imehe ya Getembe FM 102.7. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura bakikuya mandegere uzito
Macho murigere karibu sana asensemo yichi gazeti chirituko oria rero nande nekirongo kumanya litugeriga aria Alhamisi asensemo yende ninche kurigereria egati ya mang'ana aria agenderete anda muno nekiro tukurigereria abantu bari gusigati abarai bari banyarire ko baba gwitwa sinchira etari endonge gusaba gwitwa mugaso gati gwetera assassinations ntoche kuseninche ko kwanire gati ya barai yabo ase ekirona akorire ensemo yichi gazeti litukuri Alhamisi kiro tukunyuranie ayabeire ka okorekana sama tukamagega na nekiro to roche buna omubunge ori gose omujumbe o Kasipul constituency bona nyarite gwitwa asinchira ya assassination gusaso kuraswa amasasi bale baitetwe ase inchira yokonyonyo na boigo negati yabo gose gati yabarai bali banyarite gukwa ase okoegwa egesusuro gose bisusuro au mensi ya Kenya ninche korigereri egati yabo gose babere batatonto bakwanire rituko ria rero kero nakorire asensemo yichi gazeti korinde nekero nkorigereria ndoche gazeti ya The Standard area Daily Nation Taifa Leo gazeti ya People Daily na boigo area The Star lakini ese ya People Daily na boigo The Star ndoche kurigereria amang'ana hari amanene ase osento chiko chirigereria asinchira yo bwenye ekigima korinde ese gazeti ya The Standard ya Daily Nation na boigo Taifa Leo ndoching'a na bochibwate amang'ana araiga yo kumorekera oburai bogenderete ase ense ya Kenya buna bono egazeti ya The Standard nigo ebwate ebicha ya Rais William Ruto nekero bono agendete ni taro yae ase county eri ya Narok egazeti yega ndochenga Standard around ye editor nigo avigite kusinga headline erase gazeti yega niga watebanga lies getting bigger bono bolimo nigo bogenderete kunura kima nigo bogenderete comment kana saumi enda gochote banga egekabu keri gechira nigo kigendete ko bekenoru kigima kusinga chira nga the president is rich of promises ase rich in promises igo mwancho muligereria ase gazeti ya The Standard ndoche gotebanga lies getting bigger bono nigo obolimo bwabeire boko ba obo nene kigima kose murai bwense nigo agendete gutingia ansemweri hamang'anaria akoba chira chiri akoba gakoria korinde tichiri goikirana outrageous. President William Ruto's claim of meeting a man who died in 2017 was yet another eyebrow raising entry in his growing anthology of alternative facts. Whether the president is an eager disciple of Joseph Goebbels' infamous doctrine, the greater the lie, the more likely it is to be believed, or is simply prone to the occasional imaginative detour remains anyone's guess. Either way, the nation's patience is wearing thin. Ngabono ukoganyera kwa hose inchira obotoreru bwa Kenya oboitongo nigo bono bwachakire kororekana bono bwakeire ekiagera umurai bwense chira abere gakoria na boigo egatie bintu biri abere ka gukwanera mbiraba gose Abakenya barore buna egatie amang'ana ari abere ka gukwana tari ayekene ndochenga ayige gotebanga facts igotebanga egati ya ebintu biri umurai bwense anyarete gukwanera ase ekerari ase county eri ya Narok ng'amono goteba buna nanyarete konyorana nere PC Isaiah Cheluget oyo nyarete gusire bugima bwaye ime ye county ya Kisumu ase chitariki 25 nemo umwaka 2017 kolene liotanga President Ruto says he met him recently and held talks about the land ekero tukurikireria obuli mombore ase county yo ya Narok bwabere bugutwara usigatie chindemero chiri chabere chigotwara omochando nigo bono ekororekana nga umurai bwense niganyarite gotebanga nanyara kumira nanga samo tukabwango iga nanyara kumira na nere Isaiah Cheluget eri bakanyara gukwanera gose gosansa murana engana yobolimo lakini oyo gukwanera na Cheluget niganyarite gusira gose gosiri obugima bwaya se mwaka 2017 bono ikikirire Abakenya gose gazeti iga ya The Standard kumurikira chinkwana chae Rais William Ruto na boigo ase mwaka 1974 Cheluget acquired 600 acre piece of land in 1974 gosasa mwako yo obwe eriweyemo chimikianda na 54 nigo bono oyanyarite kwenyorera oboremo bwecheka chimisano nemo na boigo ase
In 2009, 600 individuals invaded the land. Family moved to court. Ngabono bo mubu kanyara ko babo gosaganwa ne chinka chinde wetania chimisano nemo bono lende nigo obure mubu abere bogotwara omochano. Na undoche enkwana yayo President William Ruto ka ukwana chitariki goseri tukore igoro korasi county ya Narok ni ganyala teba. We have the Cheluget farm. We have the Cheluget farm that has caused us troubles for many days. Now let me tell you about the land. We have called Cheluget, sat down with him, and we have agreed that we will buy the farm as a government, and those in there will continue living there. Ngabono serikali nigo yanyarte muraibense nigatebete ngabanyarire wakira oyo Cheluget esime na boigo bakanyara kuiwana buna ontemere yo kyagera nigo nyanyarite gusagano bono na serikali ekoyegora erinde bali bamenyeta aroro gusibanyarite ko so aroro na bocha chinka chiabo aroro bagendere komenya aroro kulinde obure mubu bochiko babuna no bwe serikali oyo nenkwana ya Rais William Ruto chinse asi county area Narok litkorigoro ekero ndoche umugano yu na mokonyora asi page ya kane asi gazeti ya The Standard ekero ndoche nga asubu imemono na begote nga residents left confused as Ruto's promises contradict facts and ruling. Umarai wense no nyina na bogo kumesana kirora nyoro muntu ko tebenga ntu akwanite na nyagite lakini umuntu ya watura nigo mumu manyete funa nigo are inyagosira korende ayo na bote korenga ndi gazeti ya The Standard bonengane yo nigerete to muchano mono ekira utanga President Ruto claimed he talked with a late Cheluget over land, sparking disbelief and backlash. He promised Mau evictees compensation despite court ruling it's illegal unjustified. Ikigambiro gikanyara gukana una bali banyarite kurusiwa si rina niriri ria Mau dibaza kusinga banyare kurwaroro kegima korende nigo umuske William Ruto anyarite kotebere una serikali necheko rwa compensation go chase bali banyarite gusarwa korwa ase rina niriri woni yekogenda mamincha yo guchika wikigambiro mwancho muligereria ayo no poko yenyora ase page ya kane gazeti ya The Standard iyeri tuko oria rero na page ya gatano egotebanga Ruto walks a tightrope as anxiety grows over IEBC appointments. Bono nekero omonya kirogwa gendete kurigwa weke rogo gusebwe ekyombekere kyobochori nechimbebe kya IEBC bono nigo abakenya bange bachakire gutwara Osebarorekanire bachakire gutwara amoborio igoro yenjera yatumegete kwenekia buna banyarire kugwena na amalieta gocha ase obochori gusinga egati yekamati eri anyarite gochorwa eri kwenekia bakorire bali barigetie ebiroge biga oboringoria buna bono ekirogo kirikyo chairman gose obonyakirogo na boigo ekirogo ebirogo biri bya ba commissioner bono nigo abakenya barorekanire kumubeka umurai wense eratirigoro kirogo baganyarite kegima banyare kumanya mbarabi abaiga banyarire ukusimbarabi barachigosoka kuba ababwi. The president has up to Tuesday to submit names of nominees to parliament. Na boigo egotabanga process to reconstitute the electoral agency has delayed due to political controversy. Ngabono esingencho ya siasa enyinge nigo yarorekanire nga iko ukubekwa mawekyo mbeke yakya IEBC kwa berego koira egeka kubwabuna eganirie na ndochenga full in tray 7 is the number of constituencies echo chiraba areas without representation in the National Assembly, where the IEBC is expected to hold by-elections. Nga bonos echi constituency gwikira isano na ibere chinga kechiga bono chianyarire ko babuna nchibwati abajumbe asinsi ya Kenya kirotuguriye buna yabwangoiga ya Kaspul ase omujumbe anyarite ko akako itwa goseka koraswa na boigo agasiri buguma bwaekare ase abisinto bwate buna ungunja alese egatia baraiba nyarire ko usinto bwate chi constituency au buna bono nonye ne eri ambere
Nyabere North ekero bono omurai ekosigati ya barai bali barengaro abajumbe banyare gochoro na goswase birogo ime ye serikali bono batachi kugendera na koba abajumbe korende nigo ayore gati ya mabaga na bwigo ntubate chi wode since ya Kenya chitaraba chikonyora obo chori kose chitaranya koba chigutwara abarai ikiagera kirokende abande nigo basiritie magimabo ntubate no nyene kirogo kiobo seneta buna bono ase county area Baringo ase seneta Cheptumo aba oyo bwangoiga kusiria obugima bwa ekare ime ya besina bwigo chinsemo chinyingi chichikanete kiombekiga kia IEBC kinyara kubikwa mu bwango erio abamenyi abo banyare gwechorera abarai gose gwaka chikura wetera gose banyare kwikirania obachori oboke bumanyakanete buna by elections umwancho murigere mugano ina boko inyora ase page ya gatano na erinde unyare kumanya na araria yo agerete bona bakenya bachakire gutwara ukuboria igoro ya obochori obukose enchera omoske William Ruto anyarete ko nominate abaika bagendete kurigereria ukubekwa mo wekiombeekyo kya IEBC na boigo page ya kabere ndoche gotababuna abductions rise by 450% as police impunity depends reveals a report kuno robot ni goro kiribono ebikorwa bya bakenya gochererwa nigo byabere ebiko mente kada kigima by not even 50%, not even 100%. What a 450%. Umete this an extra yani yene na mbota kagere yani nga mara enchira ebikorwa ebiga byanyareko babikomente kana gusigati abakenya bali babere bako bagochererwa nigo mubaro nyare gukina kigima na egobanga in numbers 159 is the number of cases of police related extrajudicial killings and disappearances. Ni gobono egotebanga of these 55 were enforced disappearances up from just 10 in 2023 nga ekiro tukurigira somwaka 2023 abari banyarite okonyoranga nigo bakuburwa gusenga enforced disappearances mbiri okonyoranga umuntu cha obwato n'abanyanyimbo lakini asama tukamake kwanyora oborire ebi nigo barenge 10 ase omwaka 2023 lakini ekiro kurigira asama tukayega boniga nigo tore at 55 gusenga aigati ya biga gusa ari abirega kurigirirwa abari babere recorded nga 55 nigo babere bakobekwa gusa bakubura bari ase amaboko ya abanyanyimbo na umugano uyu ase page ya kabere gazeti ya The Standard yeri tuko riarero na boigo egotebanga na leaders fault Wetangula and MPs over Nzoia sugar deal bono nigo egendete kororekana na Nzoia Sugar Company nigendete gutwara umuchando kigima ekero yarorekanire nigo aba igati ya barai gusensemo ya barai kurwase orubungo rwa Western babire bakororekana gutwara guseko ko bamochia kumomochia omospika bwebungene no musike Moses Wetangula igoro yokogwa gose yobora yobobe obwabere bukwenekiwa ase company yo cross sukari ya Nzoia Sugar mwancho murigereria na boigo egotabanga Oburu hints at a new coalition ahead of 2027 elections. Siaya Senator Oburu Oginga has hinted at the formation of a new political vehicle for the 2027 elections. Ngabon nigo yarorekana museneta bwe county ya Siaya umuske Oburu Odinga ligachakire kororekana nga coalition erera chiko korwa kusuku bwatana ngoro ikora chiko korwa kwa gisiasa enyomo ya gisiasa iyera chiko enekia omukon gusira chiko ira enchira eya ya gisiasa se obochorio bonene bore bosio na page ya gatatu egote conclave begins as world waits for new pontiff ono nigo ya chakire korekana nga obochori mbore bwabo bisibo gendete gukorekana aime ya Vatican gusebo bugocha kwenekiwa ase chinsemo cha Vatican ekero bono cardinals abubale 133 tubote 133 cardinals abo bono basoete ase chinsemecho banyarire
ucho kone kebuna kusiba ucho waka chikura kone kebuna banyarire kumuchora omupop omuya nekero ensingima eganyerete na wigo kumetinga norori orachi njera kiyega barachi gochora oyoiga orachi kubara faithful await a leader to guide church through global challenges hanene mono hekero chenga emechando neregendete ase ensingima nekero barigetie hose baganetie koenekia buna banyara kwenyorera umurai orabakonya gukura hose gutatwa egati yemechando eri babwate na boigo na ndoche egati yayanda mange egotapanga 1998 bomb blast victims appeal to Ruto and Trump egati yabari banyarite osira omwancho murigire ase embassy yense ya Marekani me yo mucho Nairobi gose US embassy in Nairobi ekerobono bomb blast yanyarite gukorekana wasumako 1998 bomb yanyarite kubatu kwa ase chinse mecho nigobono ekororekana ase chinga kinga wikira ebiro biga egati ya survivors gose bali banyarite ko buna naba kwa bose banyarite konyora ama kwa yo bono gwikira boniga baranyara konyora ugusiro kurwa ase serikali gose nigo bakorera nigo babeire bako bera ase bigambiro ekiro ase kiro korinde ngambaranyara koegwa oboene bwabo ndoche gotebanga nigo survivors abaiga nechinkechiga bagendete kumorera umuske William Ruto anyare kwene kyabuna serikali yanyare ko bakonya gose kubasira na boigo donye umurai wensere ya Marekani umuske Donald Trump banyare kwene kyabuna banyarire konyora ogosirwa na boigo hase page ya gatano egotebana parties register to get more funding ahead of 2027 polls bono olio genderete kurikia huse olio teneto kurikia kwe vyama vya gisiasa since ya Kenya bono nigo arachikonyora ogosiro gosenga arachikonyora chibesa chinyingi arachikomento achibesa ekero bono ndochinge mirobiri yokurikia vyama nande egenderete kero anemono aba Kenya banke usegatia baraya banke bagendete kurikia inchi baranyara kwenyorera mabaga ase obochori obonene bori busio ase omwaka 2027 na boigo ase page ya gatano narimo egotebana Kenya Kwanza pet projects post slow growth in ailing economy nigo yarorekane munegati yemeroberio eriegenderete guseri yanyarete gochaki wane serikali ya Kenya Kwanza nigo egenderete kusemeroberio inga nigo gwikirana ase obongora kigima ekiagira nigo yarorekanire nonye uchumi yoka teri ingia buna chi project inchire chachagete gose kuri mwaka 2023 2022 buna umurai wense anyarete goswa thisi korende wikira boniga nga nigo charorekanire nchira nyara ko bachi ko ere kiagira bono nga nigo performance yerense gose growth ogwikirania amagenderera yaiga korense kiagira nigo bono uchumi gukurigereria nsi ya Kenya nga ebintu mbiri ebuya moncho murigereria gotebanga budget cut hits education amid rising numbers nganonye nekero bono aborokiwa gosumo baro waborokiwa ogendete comment kana nigo bono ndochenga chibesa chiri chikubato ko chase wizara yechisemi nigo chirache koba chigo keigwa hosenga nigo bono ase budget yiga irachi gosomwa asomwa koyo yiga bono chibesa chikubato ko chase wizara yechisemi bono nigo chi rachi koba chinge koba amatuka magega na ase ensemo yenda ensemo yobole miago tawa maize production drops despite official claims of a record harvest ngabono nonye omurai buzunyarete kwera buna nigo gesaso abisi oko oseri gesa erichi bando gusebitu masinse ya Kenya tianyare comment kana nigo yarorekane bono nande nigo bitumba byakere kima ase ense ya Kenya nande engane yega yaba yanyara ko bagiye kumurikiro hekera bateba gose banyara gutuma uguchika guchase bakuboria abakenya bose enyumba ichinyombe cya cyoborare chikuboria abakenya ngabanyare kwibanga kima ikiagera
magori ye bituma guseyo busina barache ukina kigima epeji ya gatano na gatatu gota Deputy President Kindiki under siege as shifting alliances put his position in peril. Nigo bono ekorekana mo Deputy President omukonyo mo muraiwense muskige Professor Kithure Kindiki bono nigo anja kiriko nyora asa kumwekera kurigereria njira alliances chigendete gukorekana ukubwatana kokendete gukorekana ime ye serikali bono achakire gutwara ubwabana kiro kinde nigo murai wense asubuchore bonne bole bosio arachi guchenjia ebirengererio nga achi gutwara running mate engao almona kirondo chebichae Muskie Kithure Kindiki na boigo umo waziri omonene Musalia Mudavadi ekirobono yarorekane ngamuna nigo acha kire kwegosa kimo mwancho murigereria umutumuko mokego erinde njara kugendereria chigazeti Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukari amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No burere bwasumbuira abagaka sana burere sukari, what we call the genesis of diabetes. Ngakyo burere bwesukari bwo somo bero goime hypertension no burere kera manyinga kogenda ibure somo bero walfiti itosomete chinchereza tochokorwa lya marwaire enchede ntangani itosomete ngendo nga conventional medicine, yani unyagitali obwa kawaida itosomete ngendo nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntubiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esokorwa ya marwaire. Nchidende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine. Tugutumia marioga akurwese mete twarwa ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega igamarikiti marigiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho bakegoroba ya gatatu erumu 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. World Fit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Eduka y'obumo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints
eyuere ekampani nambe yemo eyokorosya chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisya ebintu biria bikomanya seka ngokwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingia kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriria gatigati gwikariguri ria bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganie gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Eskuria Advent Hope iyo gutukatinsa mu kiri cy'amariba nigo ekurwa amasomo asibirengo gucyakerekerigense yani playgroup wika grade 6 asiskuri yani go babwate obukoreri ao nabono mbabwate obukoreri bwa boarding ngurwa bali obusombi yani transport system computer ko curriculum activities egati obukoreri bonde obonge nigo bagutuka tsinsa mu kiri cya amariba chimita 200 korasi bara ya Kisik Ligoris asamange bakere esimigwetera sa chinamba chiabo 0728906780 gose 0722135335 Advent Hope School chinsamu chiri cha amariba anaurabi kuburusobya bumano ayirira asaba leta kuruketa kirumcha tatu kwirari bageri kwakira bayibuli ngambia mono mwabere mo gotwa abana kwikira bona iyo no tota kwenda sumutimoko na togo chake tamwigocha basabira bayibuli motoletera abana amabagati bari tona mbugara make chibese togo sabani chibese chinke chire pocket friendly we are CBC compliant na abari ganiri mwensi ase Advent Hope. Usi Karibu sana mwancho muligire nekero ngenderete ne gazeti ya The Standard nekero gose konyo to kira soroboti role rwayo mukonyo bumurabense muske Professor Kithero Kindiki achakire gutwara obwo bakimavuna nabo umurabense aranyare gucenche birengere ya sobochoryo banne bori bosyo ligo ndo teno nyenga asinsemo yae rigiji ligagotabanga Gachagua Ali dumps him for trying to control Mount Kenya politics ngapono egatia basani bae barabanyari gusumusani wa nare ore omo oyime kegima oyorenge omo MP wechize mochiricha Nyeri nga former Nyeri town MP Wambugu nigo bono arorekanire komo bwatoka Gachagua hikiagera Gachagua ni gaorokire buna nigo atakete gutawala ase chinsemo chiria cha Mount Kenya otigana nayo sepeje komi ebateba
igati ya bararia ntubwatenga igati ya bararia bane mbari banyarite kubekwa biara magega yo roboti ruri rwa BBC rwamanyekanite buna Bloody Parliament kubwatukwa wiki ya etani kobono banyarite kubwatukwa ase ukubwatuka gusase uko akana ebele yechi shilingi chiribu 10 kera oyomo nga abaigani go banyarite kubwatwa nekero nga 4 filmmakers were arrested following the Blood Parliament documentary ngana boba bete ba waka chibichana boy gokorusia amalio gyari goseche video chiri chanyarite kosoka koro ase bunkene ne chichachete kutumeka ase okorosia roboti iroli irwabwatu kitwe neke nyumba y'oburaria ya BBC nigo bono banyari kubwatu kwa ase oko asinchira iye bail na aboigo ase ense boyende ndochenga abono abale mozi are ase tauni na chiko nyara ko baga kurusiwa ebango ayo negara SPJ 11 gazeti ya The Standard na EPJ 12 egoteba omo waziri wechisemi niganyare kwene kiabuda asensemo eri se wizara eri echisemi abalimu obolemeru wabalimu nigobore goikira ekerengo kia abalimu wetane 300,000 ligo baganire ase chiskuru kolende ligo agotemanga ekiombi gyokulika abalimu kia TAC bononge bwati chibesa kirachikwene kiabuda kianyare kulika aborokia abo na boigo nigegotemanga nonye umushahara turi guchikomentwa ase bale abateneneri ba junior secondary schools aiga asense ya Kenya na ndochegotemanga 94,300 interns nabo banyari kurikwa kurwase umwaka uri 2019 Majuborigereria apagara nigo abeire kororekanaga ubukindu wabeire obonke kigima lakini nende nigo gusaba ukwamera asa yona ndochenga ase chinsemo chinde nigo ekororekana nga blood donation drive to boost transfusion center nga igati yeche chinyakitari gose chinsemo chiri chikoena na obokoreri obokonyi boko Rusia na boigo ko abantu amanyinga gose bali bakanetia amanyinga igasi ya Kenya bono nigo chiganetie gochakia umoroberi gose nigo chachakira umoroberi bwa matuke 30 eryo kwene kyabu na banyarire kosegeta abakenya banyara kwena na amanyinga gochase bayaganete ayunaro are amanene kima ase gazeti ya The Standard omwacho murigereria yeri tuko oria rero na boigo ndoche asensemo ya gazeti ya Daily Nation nigo ndoche ese obosio bwe gazeti yagotanga mystery of a call to MPs guard before killing nga nigo bone korokana siminera anyalite wako gochaso morendi oime bo mojumbe okaspul omoske Charles Were nige korokana nga isimiyu anyalite wako nigo korengana no butuki bwakorire nigo enambeyu yagete simigo chase umorendi oye oime kigima nigo enambeyu konye yabere registered ase amatuko gose ase yamatukato tokonyora aetire ngana ndi nambeyu kere koligereri gobiya nigo bete registered ne kebande kyo musubati unyalite gusiria obogima bwaye ndoche gotebanga mystery call a link in arrest of Were's bodyguard and driver. A crime mobile number registered 3 days before murder in the name of a dead woman. Igonga enambeiga nigo yarenge registered inse yerieta riomosubati konyorosirio bugima bwaye nigo agotebanga Kaspul MP's aide Osengo Morendioye had a conversation with caller in the afternoon of April 30th, just hours to the tragic shooting. Nigo konyevanya ariko gamba ase esimi n'omuntu yo otamanya aneti gose otaranyara koba kabwa turwa kigima ase nga chinsankego oyatarachia kwa amasase na ndoche nigo yarorekanenga kangata umugabana we county eri Murang'a nigo arorekanire nga nabwa gose nigo akwiraneria nabwate amabori abonete kwiraneria segotemunga revealed Kangata staff posed as a crash victims Ken nigo denial. Governor says neither he nor the eight people he represented received cash
for Ethiopian airline crash. Ngabono ase gati ya bari banyarete konyora umubasukana asenseri ya Ethiopia eraniga kanira ngere nonye no gosinga nonye bari arenge kobaga kwakilisha ondete yo nyarete konyora chibesa kubatakana no umubasukano onyarete gukorekana umubasukano bwendege onyarete gukorekana asenseri ya gose kubatarani teaching ndege chinse ya Ethiopia. A petition seeking compensation was lodged when Kangata was the senator from Murang'a. Mukana higa tigarenge gukorekana ekero irungu Kangata arenge omo senator mocho murigere na ndoche asense moyende egotebanga mbadi expert spa over tax shake up in finance bill 2025 nigo obono ya chakre koranga proposals. Government says the bill aims to rationalize the VAT act and plug loopholes costing the exchequer an estimated 400 billion annually in tax refunds. Ayo ne ayo akumurikira ebango na bwe finance bill iyo makoyo iga segotebanga nigo aba Kenya banyaje ko rigirerirwa kirima gusinga sesemo erigereire boniga gati ya omo uyo tenerete ekigancha gya serikali umuske John Mbadi ngabono na boigo bari bagukora obutuki gose bari babwato mumanyi igoro yo kurigereria amagana ya economy nigo bono banyare ko ligia gose bari enderete kurigia njira barachi kunyara gukonya ense ya Kenya kwenyorera ebango batari kuumiza aba Kenya atebono yekero barachi kumurikira ebangeri ya VAT na ndoche agoteba asense moyende gose tebwata magana yebigambira iga ayonta kurigereria kegima ase erituko oriarero na nebwato mugano yukura ase chinsemo cha Mount Kenya ekirego tabamna XMP dumps Gachagua for Uhuru bets on Ruto. Ora digo ngujiri wa Mbungu oyo konyora oro musani memono oye Rigathi Gachagua achakire arorekane ko motigana ase chinga kichigana go so ase semo yaye Uhuru Muigai Kenyatta na asepeje ikobi nigegotebaga the Pope that Roman Catholic Church desires expectations from 2025 conclave na uno popo yoganeiri yaki aba Catholic baganetie umo popo ore ase chiga ayo ayanda make henyorese gazeti ya Daily Nation yeri tuko oriarero na ayuda bako ya nyora ase gazeti ya Daily Nation mwancho mboligereria ase gazeti ya Taifa Leo ndoche gotebana ekyo ere mboligerete ekyo mekerikyo bochori ne chimbithe kya IEBC nekere gotebana Kalonzo akodoa macho wona umbo raibu kiama kia Wiper Moske Kalonzo Musyoka nigo anyari gotogoriki imana aseki Musyoka asema rais astahili kumshirikisha kuteua makamishna mwenyekiti wa IEBC na Umuske William Ruto nigo awenderete kumubwa kose kumurangeria kumarigane kigima ekero bagenderete gochora abakamishona bekiombe kia IEBC na boigo nonye no munya kerogo umugano uyu nigo rase page ya kabiri gazeti ya Taifa Leo egotamanga masharti ya Kalonzo kwa Ruto. Musyoka aonya kuwa raia watapoteza imani kwa makamishna watakaoteuliwa na Ruto kwa ushirikiano na Raila. Gabono Kalonzo niganyatego chika kagoteba buna abakenya bangi nigo baranyara gutuguta gusemeria ekirera atoke buna Umuske Kalonzo Musyoka yekerera atoke buna Umuske William Ruto kagokonyo gusika gusirwa nere Raila Odinga na bubanyare bachora abakamishna abo bagotwasase kiombe ekerea kia IEBC. Ruto mbioni kuokoa miradi aliyoahidi raia bono muraivense nigare achimbero keima kwani kemuna onyalire gotoria iperoveriria nyarete ko kuriira na achigoikirania ase abakenya nigo agenderete gwituma kegima na essence boyende. Ripoti mpya yafichua watu 104 waliuawa kiolela na polisi mwaka
2024 gaso mwaka oetanigo abantu wetania 100 abantu gwikira kereko kia MBM na bane banyarite gwitwa ase njira ya itali enonge gose njira itali engia ase mwaka oyo na semo yende Nibwate mugano uyu wa Mbungu ekira gotanga Amwepa Gachagua arudi upesi kwa uhuru ayo na sezemo ya siasa. Waliorushia Rais Ruto kiatu wakabiliwa na mashtaka ya uhaini. Nigo bono balibanya arite kuruta igikoroto cha Sumra Iwezi kirari ase kaunti eri ya Migori rituko rya Jumapili. Nigo bono barorekanire kucha kubekwa gwasigo chigoikiwa bosio ubweke gambero mwacho mborigereria ayo na mange yanyore ase gazeti yega ya Taifa Leo korinde noche kumborekera finance bill ya 2025 nekere gotebanga iyekwe wazi kwa Wakenya bose banyare kurigirirwa ndemono ebirekereri byabo banyare gutwara ribagari abende ase omuswada oyo ose ekrekat finance bill yo gochigwetigwa echigokora emirimo Abakenya banyare kuba bagotegererwa na ayo na banke na bari ase gazeti ya Taifa Leo macho borigereria segejo ye bitango bide nabo kukorera sensemo y'iki gazeti yabo erinde yara konyora omuntu mukomoke nabo igo kona chikoira na nesemo yende ni yara kubagiko koerera igati yabarai bari banyare twitwa gwetera assassinations korende asebono ndochega asensemo y'iki gazeti litkorera gosaba kwabera no gukorera gabo korende no chicharagira chinsa ibere chinsa chinonge cyo turagende omuntu muko nabo igo tukwira na tunyara kokenderea kwemanya amage Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandegere uzito somya bamuraba chikuya mandegere ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate no borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goimbe hypertension no borwere kramanyinga kogenda ibure somo bero walfiti itosomete chinchereza tojokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngendo nga conventional medicine, yani unyagitari obwa kawaida itosomete ngendo nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso korwari ya marwaire nchidende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine tugutumia marioga akurwese mete twarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene
ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marigiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu room 307A. Ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit L Centers umusani obo asamarwaire minyoka. Eduka y'obumo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ekyo boigo chire chechi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati bwekariguri iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Eskuria Advent Hope iyo tukatinsa mukiri cy'amariba nigo ekurwa amasomo asibirengo bucyakerekerigense yani playgroup wika grade 6 asiskure yani go babwate obukoreri ao nabono mbabwate obukoreri bwa boarding ngurwa bali obusombi yani transport system computer ko curriculum activities egati obukoreri bonde obonge nigo bagutuka tsinsa mukiri cya amariba chimita 200 korasi bara ya Kisi Kligoris asamange bakere esimigwetera se chinamba cyabo 0728906780 gose 0722135335. Advent Hope School chinsa mukiri cya amariba anaurabi kuburusubya bumano ayirira asabaleta kurukita kidumcha tatukera libageri kwakira bayibuli ngambia mono mwabere mugotwa abana kwikira bona ngamuna kwenda sumutimoko natugo chake tamwigocha basabira bayibuli motoletera abana amabagati bari tona mbugara make chibese tugusaba ni chibese chinke chire pocket friendly. We are CBC compliant na abari ganiri mwensi ase Advent Hope. gusie bono na bukwegokia asogo sonja etv ya wanje Temba Television Network
wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimenyeka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemrulu yetu ao inyoranga nigo okonyora channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Abasai Viki alikia makiaya Vono Link Up Show ni kuja kulirwe mbao kigima kila litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sana nebere chamo baso wika chinse kumigoro umrena nera Wizard Crown wakubuatrana na DJ Topsha on ones and twos Kongere muziki makwa showbiz trending issues namangnande yekelekea makiaya Link Up Show Link Up na sisi kurwa sasa wika ikomigro Wizard Crown na DJ Topsha ime ya Getembe FM 102.7. Amarietane neriki misuko na eriki misuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato bokoreri bwayo buyakigima nakobwa mone gotumeka chimashini chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato bokoreri boito gaiga nakobwa mone twakonyiro mugusia asa atambe twaberire gaiga asege kegetambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona morira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to yanuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon si yago kobekera kemika somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no Diamond Tomenium nilitaliana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buire mwaka 2002 obuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaige senya getari anu ga besti elinde mokonde munanji gwetenga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumbara kini bono ko nyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitari ya Nuga Best nogo tonyora asama gacho Ourutawas second floor Tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo Nuga Best nige gotoka asama gacho Ourutawas ye building yege sinyaine Mteira igotore Kenya Women igoro Tirongo ria kabere egento ndakikishere omogusi yo minto Nuga Best nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwetira chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenia.
Uhuru Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka ucyase abahonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati enda usialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso lyao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate team Temple abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia yechigeche 2023 mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na wigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green ubutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo eyueranga neduka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzitosomya bamuraba kikuya mandegere uzitosomya bamuraba kikuya mandegere. Karibu sana mwancho burerere ase ensemo yomweli kigima yomurubiriga nande bunakonyora nakumanyire nigo ritukuria rero ndachikurigireria egati ya mang'ana gusekero kwego bagotebana assassinations chiabere chigokorekana nonye kurwa matuka magega ngawikira boniga asensi ya Kenya abantu mbare beire bagosiria magimabo ase chinchira cyo ugoitwa nakiro tukurigireria assassinations nabo kweburenga kirokene ninkekega ebiga negesusuro konyora umuntu akoigwa kirokene nakiro konyoranga ensemo gete y'abantu mbabwate amarora abo gose babere bagutwara okungusanana anemono kiro konyoranga nigo ekubwaterania abarai abanasiasa nabo konyoranga nonye n'abasani ngocha bare batwara differences echichikogera umuntu kwanyoro itirwe asenjira etari endonge nabo bagoitwa asenjira unabono eyogotumeka gose wakwa amasasi gose kuraswa asenjira ya amasasi nabo igo nabo bagoitwa asenjira yemibasukano yechipara nabo bagoitwa se nonye n'emibasukano eri yechi bom na boigo egati yebintu binde gutumeka ebioge ebitu na boigo ebioma binde byonsi ebibikonyara gwikirania okonyoranga usibi konyara gwikirania obosaria abunobunga assassinations echigekero osasa matuko amagega nekero tukurire ngano onye kro asechi serikali chetire badonga amatuko nare charenge goromono senga kinere egati yabarai banyari tukuitwa kigima anemono kero egotoka buna nigo bale abarai bagotoka bakwamerane ne serikali gosegati yabarai bande abanene akigima aiga
tari no nyenense ya Kenya yoka echigani chigo chia korekana ase chinsemo chinyinge kigima ase ensingima moncho murigereria egati yabarai nimbotange abarai komi igaiga abo ekero tukurigereria bayare kwa baba gusiria makimabo gwetera asinchera ya assassinations gose konyora egesusuro konyora nga nigo muntaitire asinchera ere gotebekana buna nigo awito asinchera ere eyobotutukano kigima nabono nekero tukurigire ose tuguchaka no yobwango igabu nabono Kaspul MP ose mujumbe oyo Kaspul umanyakanete buna umweshimiwa Ongondo Owere oyo nyarite gosiria ubugima wa ese chitarike 30 wiki yaeta asinchira yo kuraswa ase parenene ya Ngong Road kolendo mancho murigirira nekero tukurigire cyose amatuko amagega ntubate buna bono Robert uko asumako 1990 asamutinyo kabere nere anyalete gusoma bero yo nyalete gutoka ase chinsemo cha muhorone abo oyo nigo akabeire umurai ase serikali yae gusinse yo burai bwa Daniel Arap Moi na wikira boniga ngaronye nekina kia enkanya koba gyosenga wikira rere iga nonye bari banyalete koba bakubatiraniwa nege koruikiga mbachitie ko osengane itecheti kugambwa wikea oboikira nunga wikira matukaiga bado Robert uko ngari ase vitabu ebinge kosako bakawukwanira nonye nase bigambiro ntukwate buna Tom Mboya yo ntwanyara gusanga nayo moncho murigere mugano yose matukabwango iga unyarite gusira bugima bwae kale umusae kegima osekale omoke kabati miaka 30 na kianda konya tarika 40 years of age lakini ngakonya obire kaokora amangana amange osobere kagotenera ebirogo ase serikali aiga asinse ya Kenya kira toko murigerea Tom Mboya erenigo anyarite onereni ganyarite kuraswa mugasogati ase obugatagatifu mochio Nairobi ose anyarite gwiterwa Nairobi CBD ase para yamanyekanete buna government road asa matukayo kurende ase amatukaye ganige manyekanete buna Moi Avenue igonye komanyeto mochio Nairobi Moi Avenue gabo omonto agwitwa mugaso ogati Tom Mboya no nyarite gwiterwa aroro kurende nere ekarorokana nga engana yaye gose oyo nyarite gose oyo bete buna nere okageretwe kumuita ga obututukanu mbanyarite ko baroro iyo ntachiko kwanera ase oboime mono na ekerto kwanera Josia Mwangi Kariuki gose JM Kariuki nere nigo anyarite koba assassinated nigo arengie omurai ase amatuko aria yoburai bwa Jomo Kenyatta gose amatukari amagega myaka iri bunabone ya 1970s bono nekerto korigereria omugano ye nganere lituko gose egari nera abonete kolina basi abonete kolina gochase omocho Mombasa nigo yanyarite kwa gose gosambwa ase bombo ase tarike yamu umutinyo gatatu umwaka 1975 lakini mambiae nigo umubero yo nyarite gutoka soro sana rwa Ngong Forest gose Ngong Forest bono nigo ebi mo binde byo mubire byanyarite gutoka mbiyo lakini ngana igaite twasinjire itarenge engia mubero yo gatoka asoro sana rwa Ngong Forest ikona pokurigere nga etarike yamo nigapwente kwa Mombasa lakini basi iri ariko tumeka ekanyara ko bageko ya sebom lakini inga ekatoka nande chitariki ibere umuberoye ugatoka so orosana bono ugoitwa bunoko hose egati ya ugoitwa bunoko naro ayo naro tokurigereria ase rituko eriga mwancho murigendo bwate buna wana Mugabe Were uyu nyarite orenge umujumbe asichinse muchiria cha Embakasi konyora itaranyara kubagano nigonere ere iganyarite goiterwa obosio bwe nyumba yae nande ekero arenge ase abisi abo negati yabari banyarite goitwa goitera ase chinchira cha assassinations nekero tokurigeria abande mbaroro una Bruce Kenzi na Boigo George Chai ndubwate Njuguna Ngengi na Pio Ogama Pinto abone gati yabarai bari babere gose abana siasa bari babere bago siriambage mabo asinzi ya Kenya asichinjira chire ejo botutukano kigima korende egati miganeri yabere ko bakego chinguma gwikira matuka ya nonye okonyoranga nonye kegorie geke bado ngibwate amalieta ndubwate bunabo babo JM Kariuki ndubwate babo Tom Mboya Robert uko bono ya Charles Ngonde ya Moisone na Boigo
rigati ya bande abange korende nekero ngotigana asenseme yo nagane gukonyorigo moncho murigere buna nganonye ense ya Kenya nyari tukonyora obosibore bado kurwa asumukori 1963 gwikira bonege kerense gende tugucengera okonyora obosibore nigo konyora nga bado obosibore mbore botayo gusinganonye amangana kero tukurigereria igoro yo borendi eye tari ngane kubwatira ni oborende yen siasa gosekero kineni gego chiaro konga siasa ambayo gose siasa chafu iyo kwira kwanyora na abarayi kiro batari kuigwana gose batari konyoma na sensemo ya gisiasa yo kwanyora nga bachakire kuligania gose kuitana barabo ase barabo korende no kubure waito buna chinka bune chiga gose che family bune chiga chanyara konyora obwene bwabo nande banyene serikali eliginjera ya kiro muntu gutwara gose nonye kira umurayi gutwara obusibule nabo goborende isaine gotanga ebikorwa bunebiga gotigana nayo asensemo yende gosekero ngukwirane wikaiga ase county ya Kisii moncho murigereria ase tukurigereria nsemo yoboremi ni gobono rituko oregoro umurai ogwabara abake ase bunge ye county ya Kisii nande oyore omo MCA buwe ward ya Marani omoske Dennis Ombachi anyarite goikia bosio umuswada gukurigereria ekemeri gose boboremi gukurigereria oboremi bwekemeri gikawa aiga ase county ya Kisii kagukwana litukoregoro nigo anyarite kwerera buna nere buya chinga kejiga ase orogongo rwa Kisii ekemeri ekyo gose oboremi obo bonyare kubokiwe kyagira matuka yega nigo yarorekane buna ekemeri gikawa tikiraba gekoegwa ribaga ria bene kigima na boigo na anyarite gukwanera igoro yoboremi bwa matoke ekira gote borongo rwa Kisii oboremi bwa matoke mbore igoro mono nande inchira nere gose inchira nerororo serikali ye county enya ranyare konekia una yanyare gusira abaremi erinde banyara konyora faida kurase oboremi bwa matoke korinde ekirenga no kubokia oboremi bwekawa rero nabwate umuswada wa ko segete serikali erosie amachiko yogokonya abalemi bekawa ga Kisii agusise ito mumaete kawuli yatukine twezi abantu abange twakinete emyaka eri ya 70 80 banyembono mbatagete banyore ogusegetwa ototagete serikali eligi ebimeli ebia byekawa bilibikwama asokorigere chinsemo babasi nerelie kwama Marani nerelie kwama South Mugirango nerelie kwama ine ntegetangani ikiare kaume abalimi babwate yagotire tutaite kawenyi eri yakabere tutagete serikali erosia amachiko yokurenda umurimi gwekawa bono gaenga buno compound yetagitire umuntu agoso akorwa ugora kwegoyo ogorire bona abalimi baranyora ligo lirigia neli ya gatatu tutaite serikali chake ku package yani eligenjera yogo value add okomenta e value asekawa ekawitebe Kisii Coffee oniwe ke ya rosiwe dona kinale entire emotion nabagambi bayetiri nga serikali erosia amachiko ere inga kiujo support abalimi egende gali ya city society erora kimachini kirororo tutaite itoche n'amachiko andi muna chairman ya garaje ate aba kibese bikisaine egera to konya abalimi baito bekawa na igoro narende to muswada wa matoke naro ndwede to muswada ba mbaye to muswada naro tutagete abalimi ba matoke tutaite tangani ekemerikeri toke kebede kelea dinga na ki step of food kuma tekara se muguzi okogenda okoro ku matoke the land of matoke so Kisii nere bwate the best variety ya matoke naro to muswada yo tutaite amachiko akorenda ngakia matoka itakoniwa na ende ngakitoko tokorenda the indigenous sweet banana the indigenous other banana variety na enturi variety Mwancho murigire na sensemo yende nigopono oyore omuriki wekeombe kia Kisii Council of Elders mwanyakanete na Samuel Bosire agoenyi anyare kuboria
abarai bonse korwasa urugongo rwa busi konyara gukwana gusego chamo na gukwana asiri ogerimu erio banyara konyora chinchera cyo gusaba amagendero nonye kurwa ase serikali enene korengana nere nigo aerere buna murai bonse kera ukora itaro guchase chinsemo chinde meze ya Kenya nigo akonyara kubwatuka gusego chake na gwikirania amagendero aho korinde ase urugongo rwa busi rokoba rogotigara magega ekero ase ekero nekero bono abolirie abarai bonsi banyare gutena bokongo iri kwenekia na banyare gusaba ogosira kurwa ase serikali enene twatwarira bare magete tutaruki gose barai nko bategerera bari ekero abagusibo ogete egeti yasuneka gansa kwa gachwa okiari kibasa kinge sana ne kibasa kyo moelio milioni 100 lirie serikali yo urwe uchikoera kibasa intomate kya chiete egeti kigatenena boigo ne kibasa kyatangase twe milioni 100 chikogenda kwa gacha airstrip ese Sironga Nyamira County na ikirajyo no korabia mbanya korabia enga kiyeyo na liegetige kwa gachu migoriga tayare kerete chindege chikogwororo on a weekly basis boigo matuka taraera mange egetitwe igure kiarosi guga kirigoris gekore mukabise kia na ende igoro egetingi atangase tukere international aiga Narok kericho nkero kere almost international gekwa gachu inkige kogera intu abagusi egetu abwate gesinini gegosirigwa tomanye gosinywa ese to muna to kwando chi emergency ebe chi accident ebe amarioga ko akisukuru ngumbu nebintu mbalimbali bire bya muhimu guse spare part igo egente kyo igo nkobolia barai baito kora ekera nyale kane esobwamo epareye contract karetwo ugotiche bitongo kero kendo umurumo chango tigagu okoraki batema temire lakini ya sinyire koera emiaka koruriria kibaki ari gukuru bugambi baka bono yateraera kurubosongo gocha gavana iwomineti chi senator na bonse ekero president inga kienda rache gusiga tigange nyare kanenga na intwe oigoire gentogete mwacho murigirira kurigirirya guse gukwanira ensemo iyo ya magendero guse murai bwense konya gutara gukora chitaro chase chinsemo o meyense ya Kenya elio koenekia ona guchakia magendero o nigobono musaketo guse muriketo bomangana maya Sam Miyenda nyarete gutwariganiria orobotero kubwatia igoro yetaro yo murai bwense naboigo igati chira chiri abere gakorira abakenya igati ya magendero ali abere gako igora guchakia naboigo ali abere kago otaboka na boigo chinsemo chinde chiri chabere chigotigara magega Kero akorete etaro yae ase ekaunti ya Migori umurai wense Daktari William Ruto nigo achiete ase ekaunti ya Narok asabono are asiritukoria area kabere imeyige kabu kia igiechira Daktari William Ruto tatigetimaega kubainakiria abamanyi bensemo ya Narok na achiko ikirania amagenderero ao kati ya Oljobose mpaka kule chini. Sasa leo nimekuja na contractor atusaidie kukamilisha. Sasa barabara tutajenga ile inatoka Oljobose kwenda Abosi kwenda Shartuka mpaka ifike Gorgor.
Gukwana ase ebunge ya Emurwa Dikir, Daktari Ruto nigo agendera gwakira ekoko umurobere bw'ekisemi na kwenekia abana bonsi mbanyora kisemi wekera bali abechi university. Tusomeshe watoto wetu wote, na tunataka tuhakikisha kwamba kuna walimu wa kutosha, na ndio sababu niliweka pesa ya serikali. Tumeajiri walimu 76,000. Mwaka huu tunaajiri tena walimu wengine 24,000. Tumebadilisha model tuhakikishe ya kwamba inapatikana pesa ya serikali ya wale watoto wa kutoka jamii maskini, tuwalipie 90% scholarship. Gukwanera obochenu nigo atebire umurobiri oshano konya abantu abange ase abasegeta kwerikia nonya nabo otukutera chinkwa na chiabari bakugikeria umurobiri oywe ya kwamba tutabadilisha mfumo wa afya Kenya. Babu, tumebadilisha ile mfumo ya NHIF, sasa tumelete hii ya SHA ambayo haijalishi kama wewe ni unajiweza ama hujiwezi. Na tumesema katika hiyo bima, kazi yako wewe mwananchi ni kujiandikisha. Tutajua kama uko na uwezo, utalipa kulingana na uwezo wako. Kama huna uwezo, tutakulipia kama serikali. Sababu tulikubaliana, unajua kuna watu wengine wanaendesha porojo huko mitandaoni. Mtu ambaye hajawahi kwenda hospitali anaendesha tu porojo, SHA haifanyi, hajaenda hospitali, hajajisajili, ni porojo tu na propaganda wanaendesha kwa mitandao. Lakini hawa watu tutawashangaza kwa sababu Kenya hii itapiga hatua ya kwenda. Gukwanera obomo, Daktari Ruto nigo asabire abakenya bonse kumubwatisia erio ko mwachinga kichingororo gokora amagenderero. Hatutaki tena siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko. Ndio sababu hiyo nikaunda serikali ya broad based. Pamoja tupange miradi ya maendeleo. Na mimi nawauliza wale wengine, bado mambo ya siasa haijafika wakati yake. Saa hizi ni wakati wa kufanyia kazi wananchi wa Kenya. Kuripoti ya Getembe TV, Jensam Miyenda. Mwancho murigiriria serikali wetira se kiombe kirigo kurika abarimu ya TSC ose Teacher Service Commission nechikonekia unayanyalire komenta umubaro w'abarimu ya junior secondary schools abarimu mbare bagendete kwe wambaigirio igoro ya senior secondary schools na boigo asense moyende umuroberio social health authority kose umuroberio OSHA noro wete serikali nigigendete kunya gosegeta abakenya bagendere kwerikia ase umuroberio oyo erinde banyara konyora obo wene kose obo koleri borovia asensembo yo obo cheno na obomo obo obwathire kose iyo nengana yaberege kurwa ase kera omurai nekero bakonya kubore buna niko baganeti obomo chinga kechiga iri gwikirania amagendero ase chinsembo ine yense ya Kenya korende ayo negatia yanda mage nabo kogendera koyanyora ase ekionga gusena bora chiko yanyora ase ekionga chinsa isano na ibere ekionga chinsa 10 chinsa ibere chare romorogo bana boiko chinsa enye ase eritukore rero mwancho murigirira aboko nganjera ngorero murobere obwetwane aiga kiagera na mange agenderete amakubani gari goro mono korende ase chinga kichiga gendera gutwara oburigiriria obuya Barnabas ondari kuro ase studio ya kabere na oboigo Rogers akoro magega yechi kamera na bali bonsi babiri bagusangana inche chinga kichiga chabona mambe na koiranerie wasana bairanerie be mono ase enjira ya venenche ngoro Matilda obeiwa ase bono twara oburigiriria borobia na boigo twara lituko ligia Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzitosomya bamuraba chikuya mandegere uzitosomya bamuraba chikuya mandegere
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolire iri kubwatoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorosya chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ekyo boyiko chire chechi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekariguri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwatokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri g'omusongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Uhuru na bwate.